Trupa nešto, ajde pusti ga svoje, ono kao vodi svoju neku trupa, kao nije to važno, ali... Kad neko trupa lupa. Meni je delo kao da baulja. Trupa je igra, to znam. O, to znam, igra. I to onako narodno, jeli veselje. Trupa, lupa. Igranje, trupanje, to. Tropa ili trupa? Trupa. To ne znam. Pa to može se tumačiti kao kad igra, trupa. Što bi rekli Crnogorci, trupaju. A pa to nije već izraz odavde. Trupati znači igrati. Zna da igra kolo, da trupa. Ajde da trupamo, to je više zona Zamfirsko i Niški. Pa dobro, to je niški izraz, ajde da trupamo, da igramo i to, već iz zone Zamfirsko.